Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Hnub no kuv yog Thom Vaj, kuv yuav tuaj hais ib zaj dab neeg rau ntawm tshooj uas Hmoob Storyteller dab neeg. Yog li kuv yuav muab zaj dab neeg no los ntawm ib tug me tsev muab tuaj rau kuv, kom muab share pub rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob tau mloog rau lub sij hawm ua laj ua kam, los yog nyob tom vaj tom tsev los yog tsa tsheb taug kev. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj uas tsis tshua txaus ntshai thiab kuj ntshai thiab nyob ntawm yus puas muaj peev xwm los yog yus puas ceeb puas ntshai xwb. Yog li kuv yuav hais zaj dab neeg no los ntawm tus niam tsev zaj dab neeg no, nws yog ib tug neeg ua hauj lwm nyob rau hauv job service, nws nrhiav laj kam rau tib neeg ua hauj lwm thiab nws ho train neeg thiab qhia neeg no ris tsho. Yog li quarterly lawv yog cov neeg uas nyiam, lawv yuav tau pais training rau lwm lub institute. Yog li muaj ib co coworker mas lawv tsis tshua sib nyiam vim tias lawv sib sib khib sib compete. Ces muaj ib hnub ib tug coworker no nkag mus training ua ke, nws thiaj tau nug tus niam tsev hais tias, Hey, peb neeg Amelikas no mas peb tsis tshua ntseeg kev cai qub heev heev. Es nej hom neeg ne, nej puas ntseeg kev cai qub los kev cai tshiab, thiab koj puas ntseeg tias nyob tus ntiaj teb no puas muaj ntsuj plig los yog puas muaj dab muaj xyw no? Ces tus niam tsev no mas nws yeej tham tias, Ub, yog koj tham li ko mas peb culture mas peb yeej ntseeg tias muaj dab muaj xyw. Nws tias, Qhov no tej zaum nej xav ntawd xwb, tej zaum yuav tsis muaj vim tias kuv mas niaj hnub niaj hmo lawv hauj lwm no ces tsis ua dab tsi ces kuv yeej pais exercise, pais khiav ncig tom toj ntxas li, tsis muaj dab tsi tej thaum kuv tseem mus zaum rau toj ntxas tib si no ces tus niam tsev no nws tau hais rau tus poj niam Amelikas uas tus coworker no tias, Kuv yog, yog kuv mas kuv tsis tau luag mus lawm, rau qhov peb Hmoob kev cai los yog peb Hmoob culture mas toj ntxas mas peb yeej tsis mus tau ib sim neej, necessary peb thiaj pais li os. Ces, Yog li koj ntshai rau yeej tsis muaj dab tsi, kuv twb taug taug kev ntau zaus no ces nws qhib qhov ncauj rau dab. Ces muaj ib hnub ces nws sawv ntxov ntxov ces nws tseem taug kev mus txog rau tom uas lub nrab hov toj ntxas lawm ces zoo li nws qaug qaug zog ces nws txawm los zaum rau ntawm ib lub toj ntxas lub pob zeb. Ces nws haus tas ib qho dej ces zoo li nws txog txog siav nws tsis muaj zog, nws mus tsis taus li, zoo li leej twg muab nws tes taw tuav tag ces zoo li nws sawv tsis taus li ces zoo li nws yuav ntog yuav ntog yuav qaug ces ua cas ib pliag ntshis ntawd xwb ces nws tseem hnov dab tsi tawb pob zeb pob av tod tuaj ces nws xam tsis muaj neeg. Lub sij hawm ntawd yog 7 moos sawv ntxov ces ub muaj ntsis pos huab tsawv tsawv thiab ces nws xav tias, Ua cas twg los tawb pob av rau kuv ne? No ces nws sawv tsees ces ua cas hnov ib pas tswv ntxiag ces ub thaum no nws mam xav txog qhov uas tus niam tsev Hmoob ntawd thiab nkawd tham tham txog dab neeg ces nws ntshai ces nws thiaj li maj mam sawv nkag sawv nkag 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 nkag, khiav tsis tau li, maj mam mus taug kev koj khiav ceev ces mob ces yeej hnov tsw lwj tej no ces zoo li hnov lub suab uas ua lus loos lus loos hauv qhov av tuaj nws kuj tsis tau luag li thiab. Ces thiaj mus dhau plaws cov hav toj ntxas ces nws mam pib muaj zog ces nws mam khiav tom. Ces thaum no nws los txog tsev ces nws rov qab tuaj mus hauj lwm ces nws thiaj tuaj tham rau tus niam tsev Hmoob no tias, Ub, koj hais ko yog thiab, vim tias kuv mus taug kev ua exercise tom hav toj ntxas kuv cia li zoo li tsis muaj zog, zoo li twb muab kuv tuav tes tuav taw, tseem hnov tsw tsw lwj tsw tsiaj, kuv tsis xwm tsiaj rau nws tsw niam dab tsi, es tseem hnov dab tsi tuaj pob zeb rau nws thiab ces nws thiaj li, tus pog Meskas thiaj li hais ntawd qhia rau tus niam tsev Hmoob ntawd. Yeej muaj tseeb hos peb Hmoob peb yeej tsis kam mus rau tom hav toj ntxas li vim cas koj pais tod ces koj yuav tsum ntsib ib yam dab tsi xwb, vim cas cov dab tuag tod lawv hais tias koj tuaj dab tsi lawv thaj chaw no ces lawv los xauj koj seb koj ua dab tsi. Ces yog cov dab phem ces lawv yeej ua li hiam rau koj. Ces txij ntawd ces tus niam tsev thiaj li tias es kuv twb hais ntawd rau koj ne, koj tsis ntseeg kuv no ces tus pog Meskas tias ub yog li ces yav tom ntej nws yuav tsis mus ua exercise li ntawd lawm. Ces qhov no yog ib zaj dab neeg los ntawm tus niam tsev, ces cov ua hauj lwm nyob rau professional no qhia no ib qho ntxiv ib qho ntawd tuaj rau kuv ces kuv muab piav me me kuj muaj ntau tshaj tab sis kuv yuav muab qhov uas qhov helpful ntawd coj piav me me rau peb mloog. Ces thiab no kuv piav los ntawm ib tug tus txiv tsev, nws kheev ua hauj lwm nyob rau tim ib lub college, nws yog ib tug counselor. Qhov no mas tus txiv tsev no mas yog kuv ib tug phooj ywg. Zaj dab neeg no mas nws tus coworker nkawd ob leeg yog counseling rau cov student, guidance counseling qhia lawv mus choose cov program, cov major, yog mus kawm dab tsi rau dab tsi. Ces muaj ib hnub tus txiv tsev no nws qhia rau kuv tias nws tus phooj ywg kuj pais nyiam taug kev thiab kuj mus ncig nyob rau hauv hav toj ntxas li ntawd ib yam ntawd thiab. Ces hnub kawg ntawd ces nws zoo ib yam li tus poj niam Meskas uas li ntawm tus niam tsev uas zaj dab neeg ntawd kuv muab piav rau no. Nws mus zaum rau ntawm toj ntxas ces nws mus txhos nws qoom dej los haus tag ces nws cia li zog ntaug ces nws cia li tuag rau ntawd lawm. Ua ntej nws tuaj hauj lwm mas nws yeej mus khiav hav toj ntxas mus ua si nyob ze ze ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd. Ces thaum no nws tsis tuaj enroll cov student ces tus txiv tsev Hmoob no nws thiaj tias ua cas nej zaum no yeej tuaj thiab cas zaum no tsis pom tuaj lawm, ntev tsawv. Ces lawv thiaj hu mus rau tom nws lub tsev. Ces tus poj niam ho, hnub ntawd tus poj niam ho tsis mus hauj lwm ces tus poj niam tias es nws mus exercise tsis tau los es ua cas nws muaj cov no hias yuav toob kas ntsib nws thiab yuav uas register kawm mus kawm ntawv no es ua cas koj tus tsis tuaj no ces nws cia kuv mam mus check no ces nws khwb xov tooj ces tib pliag tas muaj hu tuaj tias ib tug neeg tuag rau tom toj ntxas puv nws pes yog nws tus txiv kom nws tuaj saib no ces nws thiaj pom saib ces yog nws tus txiv ces thiaj hu tuaj qhia rau tus lub tsev kawm ntawv ces tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj paub txog tias tsis hais Hmoob tsis hais Meskas, tsis hais neeg dab tsi yeej muaj tus ntsuj plig muaj dab muaj tuag. Yog koj mus rau hauv hav toj ntxas ces yeej muaj tej tug dab phem, nws yuav mus thawj thiab ces nws yuav tsum ua ib puas tsav yam kom rub tau koj tus ntsuj plig nkag mus rau theej nws lub txhoj ces nws yuav pais thawj thiab. Qhov no yog qhov uas kuv muab tham qhia rau peb ib tsoom Hmoob uas nyiam nyiam txhob pais ib leeg alone nyob rau tom hav toj ntxas, tsis hais nruab hnub hmo ntuj koj yeej tsis tshua tau luag. Yog tias koj muaj ib tug neeg txheeb neeg ze xiam es coj mus zais rau tod ces koj tsuas ncaj qha mus rau ntawm lub koj tus neeg ntawd mus saib mus xyuas, nqa paj mus tham rau hais tias tuaj ntsib koj li no, tuaj nqa me ntsis khoom no rau koj es koj ho pab tiv thaiv kom yus mus txog vaj txog tsev. Ces koj hais no rau koj tus neeg txheeb neeg ze uas nyob rau tom hav toj ntxas ntawd, ces koj thiaj tsis tshua ntsib phom sij. Yog tias koj niaj hnub niaj hnub mus rau tom toj ntxas ces tej zos tus neeg tod twb pab tsis laib koj thiab. Cov dab neeg dab no mas nws muaj tshwm sim ua ntu zus, peb tsis paub xwb. Qhov no yog qhov uas peb cov neeg nyob ntiaj teb no yeej muaj tus ntsuj plig dab nrog nraim peb tib neeg, vim tias lawv tuag lawm ces tsis paub tias yog lawv tuag zoo los tuag phem, ces lawv raug tim txom los yog tau nyob lub txim rau ntuj tsiag teb tsaus, ua dab tuag tshaib tuag nqhis txawj thiab tsis tau. Ces ua ntej nws yuav mus nws yuav tau mus hloov ib tug neeg los nyob nws rawv mas nws thiaj yuav mus tau. Ces qhov no peb cov niam cov txiv thiaj li tsis pub peb uas mus rau tom toj ntxas txhua hnub txhua hmo. Ces kuv thiaj li muab ob zaj dab neeg no coj los kav npais tham li no qhia rau peb ib tsoom Hmoob tau mloog dab neeg kom paub thiab. Tsis hais lub teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, lub teb chaws twg ces yeej muaj dab tag li na. Es kuv tsuas los tham me me los share pub no rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob, nws tsis yog ib zaj story uas zoo ib yam li hais tias pib thaum ntsis txog pem paus los pem paus txog pem ntsis, es yuav zoo li ib zaj movie. Kuv tsuas muab kiag qhov fact uas txaus ntshai no coj los tso rau peb mloog ua kev kawm. Tom ntej no kuv tshawb fawb tau tej yam dab neeg uas sib ntaus sib tua es muaj dab muaj xyw no kuv mam coj tuaj piav. Yog yuav muab ntau ntau yam coj sib xyaw no ces zoo li tsis relate rau thab pem lawm ces kuv muab ob zaj dab neeg no coj los ua ke, vim tias zoo ib yam lawm. Es ua tsaug rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob, tus nyiam mloog los ho mloog, tus tsis nyiam mloog los tsis ua cas, tsis tu siab. Kuv tsuas yog muab kawm zaj dab neeg no kom peb sawv daws kawm xwb na, sib ntsib dua.